he mea koʻikoʻi loa ko nā kānaka a pau aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He mea koʻikoʻi loa ko nā kānaka a pau o Hawaiʻi, mea ʻole ka lāhui, ko lākou lāhui, i ka ʻike Hawaiʻi, na ka moʻolelo Hawaiʻi, a ka moʻokūʻauhau Hawaiʻi. No ka mea, a mai laila mai ka ʻike i loaʻa mai ai ʻo Hawaiʻi ma kona kūlana nani loa i ake ʻia e nā haole a pau o ka honua. Ke ʻike kākou a pau i kēia, hoʻolaha kākou i kēia i waena o a, nā, nā, ka, nā luna makaʻāinana me nā kenekoa. Walaʻau ana lākou me kēlā. Pēlā pū nā keiki. Ke like ke kūlana o ka ʻike, like ka nui ʻai o nā pā ʻelua, he koho ʻoiaʻiʻo, he koho maoli. A laila, manaʻo nō wau, ke, ke ʻike nā kānaka a pau i kēlā mau pā kūlana like, koho ana nā kānaka a pau, nā kānaka a pau o Hawaiʻi i ka ʻaoʻao ʻike Pelekania a me ka ʻike Hawaiʻi. Koho ana nā kānaka a pau. A ke koho ʻia kēlā, a ke luʻu nā kānaka a pau i loko o ke kuanaʻike o ka poʻe nāna mai kēia wahi nani loa ʻo Hawaiʻi, ʻike ana lākou ko lākou kuleana. ʻAʻole lākou ʻike ko lākou kuleana no ka mea ua kāpae ʻia nā moʻolelo. No, no laila, inā hiki ka poʻe ke kōkua, aʻo i nā moʻolelo, aʻo i ka ʻike, kūlia ma kēlā ʻaoʻao, a laila, ke ʻike ʻoukou i ke, ka nani o ke kuanaʻike nona mai ʻo Hawaiʻi, ka nani o Hawaiʻi, kaʻana kēlā me ka poʻe alakaʻi. Nīnau i nā nīnau ma ka wā e koho ai, hele i nā ʻaha kaiāulu, nīnau i nā nīnau no ka ʻāina. Āhea e pau ai ke kūkulu ʻana i nā hale? Āhea e hopohopo ai i ka hala loa ʻana o nā holoholona o ko kākou wahi? Āhea e maʻemaʻe ai ka wai o ko kākou ʻāina? Kēlā ʻano nīnau, no ka mea, maʻalahi ka nīnau, ʻaʻole wā me. Ahuwale kēlā mau mea, akā, koho, ma muli o ke kuanaʻike e kū nei, ʻaʻole kākou koho e ʻike. Ke ʻike, ke koho kākou i kēia ʻaoʻao, ʻo Hawaiʻi, ʻike Hawaiʻi, maʻalahi ka ʻike ʻana. No laila, a, a, a he mea kēlā no nā kānaka a pau e koho nei e noho ma neʻi, e um, hoʻokulāiwi nei iā Hawaiʻi. Yeah. ʻO ia ke kuleana, a ke ʻike kākou a pau kēlā, manaʻo wau, lo, ʻike ana kākou i ka loli a wewī ʻana.